Tá skeitmíní ar gcoinne ar fud na tíre inniu, agus fearn soccer na hÉireann ré chun aghaidh go hort ar oireann na Seicia. Ach tá cúisear le ceiliúradh anseo i Nuacht Cúla4 mar dreastail an Cúla4 Chaoimhín Kelleher agus an timreoir Lár Páirce Alan Brown ar scoil anseo agus iad níos óige. Bhreathnaigh mé anna bródú las Chaoimhín agus Alan agus bhí siad in club soccer freisin ringmachcin. Tá mé immert le Corcaigh faoi dóideach faoi láthair mar bhrealam immert le hÉireann ná éigean. Má bhuain fearn na hÉireann i gcoinne na Seicia anocht, ba cluiche canis cáilithe rumpú i gcoinne na Danmhairge nó an bhacadón thuaí. Le seans chun dul-ar-aghaidh go dtí churn an domhan i mbeiriceá thuaí an saoire seo. Hasí go húnta gur fad an scoil, hasí go húntaachtas na daltaí tá sa scoil faoi láthair, Chaoimhín agus Alan beirt iarscoileoirí an scoil ar stáitse an domhan. Tá méid súil le cluiche anna bh agus go méid coolana i ggéir agus ní bheidh aon cartaí bíonú dearg i ggéir a freisin. Ba an cluiche siúla anocht i Brag ag 4:08, agus ba súla na scoile agus na tírethe air. Conor O'Donnell, Nuacht Cúla4, Gaeilge Cúla4, Corcaigh.